Хетӕгкаты Къостайы сидзӕргӕс ӕмӕ хъынцъымгӕнӕг зӕд, зындгонд ирон фыссӕджы уацмыстӕм гӕсгӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль. Ацы хатт театралон сценӕйыл сарӕхстдзинад профессионалон артисттӕ нӕ равдыстой, фӕлӕ гимназ Альбион-ы театралон труппӕйы чысыл артисттӕ. Уыдон чысыл спектакль бацӕттӕ кодтой адӕмон театртӕ ӕмӕ хӕдархайгӕ къордты ӕрвылазон конкурсмӕ, кӕцыйы организатор у Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдис. Фест райсомӕй лӕгау ныхсапонӕй дӕхи ӕмӕ ыскув, Хуыцау, фӕдзӕхсын дын мӕхи. Цӕттӕ дӕ хызындон, Мӕ хъуыры фӕтопдӕ, омӕ райдай. Ӕвзонг артисттӕн бантыст Къостайы фыст уацмысты фӕлгонцтӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдисын, уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр сын рауад сидзӕргӕсӕй скъуыддзаг. Уӕлдай хуыздӕр сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд уӕды рӕстӕджы Къоста йӕ уацмысты цы хъуыдытӕ фыста, уыдон абон нырыккон ӕхсӕнады куыд актуалон сты, уый. Чтоб заповедь выполнили Христову. Любите ближнего, как самого себя. Спектакль цыд 40 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ чысыл артисттӕ ӕппӕт гуырахстӕй равдыстой сӕ арӕхстдзинад. Артисты хъазт уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ спектакль иттӕг фӕрӕсугъддӕр кодтой спецэффекттӕ ӕмӕ музыкӕ. Чысыл артисты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта цӕгатирыстойнаг жюри. Уыдонӕй сӕ иу уыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард. Я скажу, что очень впечатлен. Честно говоря, не ожидал. Потому что всегда как-то скептически относятся, как дети могут вынести подобный материал. И тут огромное спасибо педагогу, режиссеру, который с ними работал, потому что очень грамотно выстроен сам спектакль. Когда работают детали, когда работают сценические средства, они их применяют сегодня, и свет, и очень много пластики, при этом очень хорошей, грамотной пластики. Но самое хорошее то, что есть в этом спектакле, в самом добром смысле этого слова, раскрепощенность, непосредственность, естественность. Ӕвзарӕн туры хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ӕввахс рӕстӕджы ӕмӕ кӕд ӕвзонг артисттӕн бантыса иннӕ этапмӕ ахизын, уӕд ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕумӕ, цыран ма ноджыдӕр иу хатт равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.